Barat ha kotor yogmani bisi sini si jorani yogolobo tabuk bo haste hapangni dalbidal manthai soktani phataro hasago tongnai tongkosong lukurok gori thangla sokhlainyani bagai kaisa kaham lama gori nangjangnai tei kahamni sepsap bisi kwbangma salromoi Kwpalni Birman kaigya Ombinogor RD block ni bisingo khobjaknai polku ADC village ni Lungfung Kamini Lukurokni Phwlaiya bodol Phwlaiya hapang phiaba Phwlaiya hasago tongnai Tripura Lukurokni Kwpalni Birman gori thangla sokhlainyani bagai kaisa kaham lama gori nangjangnai tei kahamni sepsap bisi kwbangma salromoi Kwpalni Birman kaigya Ombinogor RD block ni bisingo khobjaknai polku ADC village ni Lungfung Kamini Lukurokni Chongmari phayo chongmari thango phiaba chongmari ni jorawo simi Kamini daikong tei lahar amjai ganangei khanawa hasini thangkreng adongrokni Khorang poito jathotok phemlo kok thaibai thokai talango bud phiaba chongmari pai thangkeno kamawi thango hasini lukurokno remani joto imang je king phaimani adang madang ngoi teibu manlia orno tuku orno nango berai krai jotono jeng dukhu mandaikha Boisak jeste phaikankan watai kisa phayek kisa teimano watai phayangkai teisimaya Chini hai problem ongai tongo jengto nini kotor kolok member secretary rok amang gosiwi sasasanam phaya dingko au bepak bolwa tukui bemalia teibu khoi malia uring kaisanu gua jeng tuku wonu ama sanam jagmani 15 বছর আমি থাকা ওই 15 বছর 3 বার 5 বছরের বাইসা ইলেকশন ও 5 বার তো বছর সাম ফাইয়া হাইকমান নংলাই দङ আগেন তুমি হাইকেন নংলাই দङ সরকারের বাবে কোনো ব্যবস্থা আর করে যে ব্যবস্থা খাইমন কোনো কাম চলিয়া কামফন চলে খলাই जों आरो नफोन जों बयल खाइ नंखमुं औ कामसे चलिया हाइकमुं मरगैमा दङ गला थैसा पुंनान रक्सानसे कम मासे 1-1.5 घन्टा नांगौ हाइकमुं पारा 33 परिबाराव बाहायके जों काबार खायनाय आवसे जों दाबो वानसक फन मायां दङ पुने हेल्प मायां दङ जों खाय वानसखा आयां रबगवाननि फनो तुइति सबै चिनार नेरनन बागै आबो सम्भव पुंया ताइ दुंगुर बतलांखा अ दुंगुरनि तिति सबै मोटर बाइके तिति सबै पाराव बांगनाना अबा फाइनो मरो सम्भव खायरमाया अबनि बागै भारत हाकतर यगमानि बिसि सिनिसि जरानि यागलबो ताबुंबो हास्ते हापांनि दालबिदाल मानथाय सक्तायनि फातार हाजोगो तंनाय तंकसं लुकुरक गरै थांना सुख्लायनानि बागै कायसा गाहाम लामा गरै नोंजानाय दै गाहामनि सेबसाब
bisi kwbangma salromoi Kwpalni Birman kaigya Ompi Nogor RD block ni bisingo khobjaknai Polku ADC village ni Lungfung Kamini Lukurokni tokha tei kangtei tei thopjani bagui belai jingjalo klaina nango Kamini Lukurok mal kainei kaitham hakjalo goireng kuthugo thangui lunga beserni holongya phango kuwa khurui nainani nango nungjanai tei kaham phiaba gola thaisa tei supungnani bagui jora kolokma nasingnani nango Kamini Lukurok phiaba watei phaimani jorao khe arobo tei lomui jugya ngei thango nungnani bagui aroni tei afruke watei ni tei narekjak yong khajak tengni tei no nungnani nango Kamini Lukurok ai na chura na nigdang ha orone nunungu hamya panu nungu tui kuroiba tui ni bagai kostongu kuroi rupor ripano ruporo Phwlaiya tui ni bagai obosta ongu ai pano jung maya hangkeba tumakhlainani tawak tam khaisnai ba je batei phaikai ha ko holongni kusok phainai tui hoito angkai jorna tui kasawi abrongno chungnungai tongo chine khai ADC Polko ADC village klayo ompi blok kha ompi blok ro to thangkha waisabai sorok thangkha aphan det rok to saimalia mas rok saimalia sana thangkai age CPM na amol ro besirbak jing thango afro rogo sama rok tongo PWD rogo bro bokunu samia blog thangde ne jago ngo blog thange bokunu kamungnya kecheng bo jaga thangsina batai age sornojuk mani amolo jeng nukjak bono tu phaijak chin para rogo bo nukjak gurijak tafon bo mehisa bo phol phunumaya jengkhe nayo je babe phano jengno bebosta khairn bagai jengno bebosta haika khairia khai beskang election o jeng thangya rok target ri tongta vote boycott khainai rok mansoi tongo he chabo khai jang sana thangmang khai hisabo jeng sarkar ni brok singya abo wansogai ang okongna sakata yang te khaksa phasing kamiwo soginani bagui kurui kaisa kaham lama bike tei malkhung cholinani no karibo borok himnani phano sugya kolijuk amalo swnamjakmani o lama tei obo haikeno kami kesaro bo kurui thangla sukhlainani bagui kaisa kaham lama obo haikeno asuk jingjalo Birman kuplung tei thangui tongnani nango Lungfung Kamini Lukurok tampui thangmano ayang jompui bo thangmano olama tengsa ta baikati bo thangmano amani bagai bahut problem ongkha jangsi panchayat bo application rekha tamsa panchayat borok secretary rao saka PWD ara thangde ingkha PWD mo romani si tamsa kha bo blog thangde mai ma kok saw snamnai ne aboto snamani 2006 ne এরপরে রিপেয়ারিং ফান তাও ফান খালাইয়া খো অবনে পরে তাইব কাহাম কাকা তংখো হামিয়াতা एक्सीडेंट बाउंखा गाड़ी बाइक रो एकदम पूरा हम पैसा रिपेयरिंग खाइना नांगो नांगमा तो ता जरा फन खाया खता मंगबो बु पंचायत रखलाय पंचायत तो पोलको पंचायत ओमफ्राय ब्लक एमपी ब्लक ता सामनाय सिमी साव बुफुर सेनामनाय बसर तो फायर रक आयang para ba सक्सेस ओंया लामानि बागै गाड़ी गुराबो असुविधा एकदम हठात रुगी थांनान बो बाइचान्स डाक्टर थांनान बो गाड़ी माया गाड़ी रिजर्व ना दे रिजर्व ना वन बो 1000 नि सिमी 2000 सानो लामा हमजानि बागै तम खाइसिनाय जों अबनि जों जे प्लान जों बसकां एडीसी बुथ इलेक्शन मीटिंग खायै जों बुथ रियासि नाय तंग खाता हमको मेन अंख बुथ लाया अब हेबान सलाय तो हातन र जों खुंबसक पारा रक्तong यांगो और जे तमानी 33 परिवार पारा से पारा 33 परिवार था माने फैमिली या फैमिली खुंबसक पारा पारा
DC village ada. Yang ngo jeo lama tu ilai shuna. Oh lama tu ilai shuna itu kabang mah tongo. Kabang mah para. Kabang mah para. Masuk rokano. Emne ayang dul de so phantom de 100 mana tampui waigati sonarai bebak ama main lama sih. Lama. Oh edisi be thang mano jompui thang mano. Ayang agot lama thang mano. Lama kekan ka. Karena rok haknya nama tong lah, yang serai rok le bahake school logo tangai lektor kodi. Cerai ro nok bara nakha hostel ong ya pano ar nok bara rekha tam khaisnai. Abana jeng judi o ma o basara kam tangya khlai jeng beska election ni amo meeting khayai. Meeting o je meeting kai phayai mane election khrok safan ma thanglak sakata jeng. Besek sakha brauna bo koi naising de saman naising ka tabuk sarkar si change hong phika tam sasinai jeng election pai khalai mai mangkok sauta brau mungkin mereka nak se kosto tong lai tena thang lai suklai na ni jong kai sarkar ni janata si ong ya sarkar ni borok si ong ya brau ni kok mote ong khalai bakhale kosto nang so ka cerai ro ni bagai bawatai pantai ekdam sapi bo amatai lama gari kamaya tau himai mafai ka gari kamaya matam khaisnai Bharat ha kotor yogmani BCC ni chi jorani yagulobo tabuk bo haste hapangni dalbidal manthai soktaini phataro hajogo tongnai tongkosong lukurok Birman hanyai jengjalno thangsungni logi songsinamuino thangai tongo hajogo tongnai Chini Tripura sarok Phwlaiya jengjalo kalaijak Birman yaka gya Lukurokni Kamini Khorang no khananai khurei hasteni kebo khoroksa neta rok tei montri rok Phwlaiya rangsak tei hiramolni o salkeseng boroni kami no khawbo kasanai salsa obono no khalogi nasinglajak tabuk Lungfung Kamini Lukurok Ompini simi jitendro tei probini kokthum Chini Khorang